יעצט האלט מען די גמרא דף ע"ט עמוד ב', towards the bottom בערך א דריטל פאר די end פון די עמוד, ומדלרבנן מספקא להו. איך ווייס, לאמיר זאגן 15 שורות פון די bottom. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברבי חנא זכרי' עליו השלום, למען די חודש'ליכע sponsor רבי יואל עקשטיין לעילוי נשמת זיין זיידע רבי שלום בנימין ברבי יעקב, לעילוי נשמת באבא ר' זכרונו לברכה רבינו שלמה ברבינו מציון עליו השלום. so, אונז האבן געלערנט צוויי הלכות וואס איז נוגע לגבי חיות און בהמות. לגבי די איסור פון אותו ואת בנו שעכטן א מאמע מיטן קינד, דאס איז exclusive נאר נוגע פאר בהמות, it does not apply צו חיות. די מצוה פון כיסוי הדם איז די opposite, it only applies פאר חיות, נישט ביי בהמות, און ביי ביידע איז געווען א מחלוקת צווישן די חכמים און רבי אליעזר וואס exactly עט זיין די הלכה ביי א blend, א געמישטע חיה. so ווי מ'האלט יעצט, די חכמים זענען מסופק טאמער כ'בין חושש לזרע האב, אויב איך דארף מיך אויך רעכענען לזרע האב, אויב אזוי איז דא א גרויסע צומישעניש ממילא איז מען געגאנגען לחומרא, so ביי אותו ואת בנו וועגן שעכטן ביידע איז מען געגאנגען לחומרא און געזאגט אה, מספק קען מען נישט שעכטן ביידע, קען זיין ער האט א דין בהמה ממילא קען מען נישט שעכטן די מאמע מיטן קינד אין איין טאג, לגבי די מצוה פון כיסוי הדם, שעכטן אין יום טוב, מספק האט מען געזאגט לכתחילה זאל מען עס נישט שעכטן ווייל קען זיין ס'איז א חיה, so מען געגאנגען לחומרא ביידע וועגן. יעצט ומדלרבנן מספקא להו, היות לויט די חכמים איז א ספק טאמער איך בין חושש לזרע האב אדער נישט, ווען איך זאג אותו ואת בנו גייט אן ביי די כוי ביי די blend מיט די זון מיינט עס נישט אז ס'איז אסור בוודאי, נאר מספק בין איך חושש קען זיין אז ס'איז א חיה ממילא איז דא א חיוב פון כיסוי הדם. לרבי אליעזר, לויט רבי אליעזר וואס דינגט זיך מיט די חכמים און האלט, ניין, ע"ט עמוד ב' towards the bottom, און האלט אז אותו ואת בנו גייט נישט אן ביי א כוי, פשיטא ליה איז פשוט און זיכער מיט א פעסטקייט אז מ'איז נישט חושש לזרע האב, נישט מספק, נאר מיט א וודאות איז מען נישט חושש לזרע האב, און ממילא גייט מען מעגן שעכטען א כוי און מיט איר קינד ביום אחד, פארוואס? ווייל ס'איז זיכער נישט קיין בהמה, ס'איז זיכער, מ'איז זיכער חושש לזרע האב, ממילא איז אפילו נישטא קיין ספק. זאגט די גמרא איך וועל דיר פרעגן א קשיא אויף דעם, ווייל מ'האט געלערנט אין א ברייתא, וואס מ'גייט זען ביי מתנות כהונה דארף מען געבן פון בהמת חולין פאר די כהן, אבער די מתנות כהונה, די זרוע לחיים און קיבה וואס מ'געבט פאר אים איז zero דין קדושה אין דעם, ס'איז נישטא קיין דין איסור אויף אזוי ווייט מ'קען עס אפילו געבן צו א בת כהן וואס האט, מיר זעהן אין די גמרא, וואס האט חתונה געהאט צו א ישראל, די right האט זי נאך אלס בת כהן, קענסט געבן צו איר מאן on her behalf און האסט יוצא געווען די מצוה. ס'איז סך הכל א דין ממונות וואס טאמער קענסט עס איינמאנען אדער נישט, so ממילא ביי ממונות איז דא א כלל, ביי יעדע ספק איז המוציא מחבירו עליו הראיה, דער וואס איז מחזיק האט עס, דא דער מוציא איז דער כהן, דארף ער ברענגען א ראיה אז ס'קומט זיך אים. so די גמרא גייט מעיין זיין לגבי דער דין, וויאזוי שטימט עס ביי די מיט די מחלוקת צווישן די חכמים וואס זענען חוששין לזרע האב מספק, און צווישן רבי אליעזר וואס האלט איך בין זיכער נישט חושש לזרע האב. זאגט די גמרא והא דתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, הזרוע והלחיים והקיבה, די דריי זאכן וואס מען געבט פאר א מתנה פון א כהן פון א בהמת חולין וואס מען שעכט, די תורה זאגט אין פסוק, וזה יהיה משפט הכהנים מאת העם מזבחי הזבח, ווען מען שעכט א בהמה צו עסן, די חולין, אם שור אם שה, so לאמיר מדייק זיין, שור און שה זענען ביידע בהמות, ונתן לכהן הזרוע והלחיים והקיבה, היות די תורה שרייבט ארויס אם שור אם שה, it means it's exclusive דווקא ביי בהמה און נישט ביי חיות, ביי חיות איז not applicable. יעצט איז נהגו בכוי, שטייט אז ס'גייט אן ווען ס'דא א געמישאכטס צווישן צוויי מיני בהמות, צווישן א צבי און א עז, צווישן א חיה און א בהמה, ובכלאים אזוי אויך לגבי אויסמישן א עז, א ציגעלע מיט א כבש צוויי אנדערע מינס. רבי אליעזר אומר, כלאים הבא מן העז ומן הרחל חייב במתנות. טאמער ס'איז צוויי מיני בהמות, א ציגעלע מיט א שעפעלע, איז מען מחייב מתנות אזוי ווי די תנא קמא, פארוואס? ווייל דא איז עס א וודאי בהמה, פון ביידע זייטן איז א בהמה, אויב ס'איז א עז, whatever דין גייסט אים געבן, איז ער מחיוב, ביידע זענען א בהמה. אבער בכוי, ווען ס'גייט זיין דער blend פון א חיה און א בהמה, פטור מן המתנות. נאר במאי עסקינן, ווי אזוי איז געווען דער blend דא? ווער איז געווען דער טאטע, ווער איז געווען די מאמע? און ביי דער blend שטייט אין די ברייתא, די חכמים זענען מחיוב אין די מתנות כהונה, רבי אליעזר זאגט ניין, מ'איז פטור. so אילימא בתיש הבא על הצבי, לאמיר, let's work this as a program צוזאמען, לאמיר דורכטון יעדע זאך צוזאמען, לאמיר טראכטן צוזאמען. so בתיש איז א בהמה, א ציגעלע, הבא על הצבי וואס וואוינט מיט א Mrs. הערש, תיש איז א male, אבער א בהמה, וואס וואוינט מיט א צבי וואס איז א חיה, וילדו and they gave birth. so די גאנצע צד בהמה איז נאר מצד די טאטע. די טאטע דער תיש, די אויב אזוי ער איז considered אביסל א עז. אויב דו האלטסט איך בין נישט חושש לזרע האב, איז דא zero ציגעלע involved, it's completely א חיה. so בשלמא רבי אליעזר די פטור פארשטיי איך זייער גוט, ווייל קסבר שה ואפילו מקצת שה לא אמרינן. ס'דארף זיין א שה גמור with no blend involved. היות שיטת רבי אליעזר איז איך האלט זיכער נישט פון חושש לזרע האב, אויב אזוי די zero שה involved אין די כוי, ס'איז כולו חיה. אויב אזוי די zero מתנות כהונה, ווייל מתנות כהונה איז נאר ביי א בהמה, לויט רבי אליעזר וואס איז האלט אז איך בין נישט חושש לזרע האב, און איך זאג נישט מקצת שה איז אזוי ווי א שה, איז נישטא קיין שעפעלע, ס'איז כולו הירש, ממילא איז נישטא קיין מתנות כהונה. אבער אלא לרבנן וואס האלטן מ'איז יא מחיוב צו געבן די מתנות פון א כוי, נע, דקסברי שה ואפילו מקצת שה, אין הכי נמי, we're gonna say okay, מ'רעכנט זיך אויך צו די זרע האב, אויב דא איז דא א חלק וואס איז א טאטע דא involved א שעפעלע א בהמה, פארוואס זאל מען זיין חייב צו געבן מתנות כהונה פון די כוי וואס איז א זון פון א שעף פון א ציגעלע, די מאמע איז געווען א הירש. בשלמא פלגא לא יהיב ליה, 50% פארשטיי איך מען זאל נישט דארפן געבן, ווייל האלב איז דאך א חי, די מאמע איז זיכער א חי, so פאר די האלב דארף מען נישט געבן. אבער אידך פלגא, די אנדערע האלב, די other 50% פון די שעפעלע, לימא ליה זאל ער זאגן, אייתי ראיה דחוששין לזרע האב ושקול, דו האלטסט אז איך דארף דיך עס געבן, bring מיר proof אז איך דארף דיך עס געבן. היות די גאנצע זכות פון די 50% איז נאר ווייל אויב איך האלט חוששין לזרע האב פון די כוי, ס'איז א ספק, לויט די חכמים, right? ס'איז נישט געווען זיכער, ס'איז נישט קיין וודאי, פארוואס זאל די ישראל דארפן עס געבן צו די כהן? בספק ווייסט מען, ביי דיני ממונות, נישט קיין דיני איסור, המוציא מחבירו עליו הראיה, און ווי לאנג ס'איז נאך בספק, איז די איד, דער ישראל נישט מחיוב עס צו געבן די געלט, ס'איז נאר מספק, bring me proof and I'll give it to you. so ס'קען נישט זיין אז די מאמע איז געווען די הערש און די טאטע איז געווען די ציג. אלא נאר וואס לאמיר זאגן פארקערט, די טאטע איז געווען די הערש, בצבי הבא על התיישא, די מאמע איז געווען די ציג, וילדה זי האט געבוירן אזא כוי, איז די צד שה איז יעצט ביי די ביי די מאמע. אויב אזוי קען עס אויך נישט שטימען, ווייל בשלמא לרבנן פארשטיי איך זייער גוט, even though ס'איז מסופק טאמער איך בין חושש לזרע האב, און דער כוי הייסט נישט קיין שה גמור נאר א האלבע א האלבע ס'איז א ספק יא אזוי גייסט אים אפשר געבן עס חצי שה חצי צבי, אויב אזוי איז דער בעל כוי נישט חייב צו געבן נאר 50% און נישט אינגאנצן, okay איז נישט געפערליך קען מען זיך נאך אלץ געבן ווען מ'זאגט חייב במתנות גיי איך זאגן מאי חייב בחצי מתנות only 50% פאר די חלק פון די שעפעלע. אבער אלא לר' אליעזר פארוואס פטר'ט ער די כוי פון די מתנות? ליחייב בכולהו מתנות, אויב דו זאגסט איך בין בכלל נישט חושש לזרע האב, I don't care about the הירש family side involved ווייל ס'איז די טאטע, אויב אזוי וואס איז דער קינד? א גאנצע שעפעלע, א גאנצע בהמה, זאל מען זיין מחיוב, פארוואס האלט ער אז מ'איז פטור? אלא מאי זעה איך פון די ברייתא אז רבי אליעזר האלט ודאי אין חושש לזרע האב, דאמאלס פארשטיי איך נישט וואס גייט פאר, פארוואס איז מען נישט מחיוב אויף די כוי? יעצט קומט אויס ווי מ'האלט יעצט דארף מען נאכאמאל זיך רעכענען וואס איז די מחלוקת צווישן די חכמים און רבי אליעזר לגבי א בריה וואס איז אויסגעמישט צווישן א חיה און א בהמה. אבער דרך אגב, ס'איז אמאל געווען א אסיפה ביי די מהרש"ם, די הייליגע מהרש"ם זכרונו לברכה איז געווען שוין זייער אלט, ער איז געלעגן אין זיין ספרים שטוב אויף א בעט שוואכערהייט, און אינדרויסן זענען די דיינים, די יונגערע דיינים געזעצן און דן געווען, מ'האט געלערנט און געהארעוועט, ס'האט זיך געטומלט, און זיי האבן דן געווען דעמאלסט, וואס אין חוץ לארץ גייט נישט אן מתנות כהונה, די זרוע לחיים לקיבה, ס'איז נישט applicable. רש"י מסכת שבת דף י' עמוד ב' ברענגט, אין נוהגין ליתן, מ'געט עס נישט היינטיגע צייטן, ווייל מ'לערנט עס ארויס, ס'איז similar צו ראשית הגז. ראשית הגז לערנט מען ארויס פון א גזירה שווה, ראשית ראשית פון די ווארט תרומה, און היות תרומה גייט נישט אן בזמן נייני, איז ראשית הגז אויך נישט, ממילא די זעלבע זאך לגבי די מתנות כהונה. האבן זיי דן געווען, אויב איינער וויל יא געבן די מתנות כהונה, איז דא א פראבלעם פון יהדות, זעט אויס אזוי ווי גייעס. זעט היינטיגע צייט מאכט מען א גאנצע מצב דערפון, חול המועד, ראשית הגז, די מעמד מתנות כהונה, ס'איז עפעס א major זאך, איז דא עפעס א ענין פון יוהרא וואס it's not recommended אדער נישט? okay, ס'איז דאך געווען א אייניקל פון די מהרש"ם וואס האט אים צוגעהאלפן וואס האט אים באדינט, ער איז אריינגעגאנגען אינעווייניג פרעגט אים די זיידע די מהרש"ם וואס רעדט מען דארט אינדרויסן וואס טוט זיך דארט אינדרויסן, האט ער איבערגעזאגט די שאלה טאמער ס'דא א פראבלעם פון יוהרא לגבי מתנות כהונה, זאגט די מהרש"ם אויפן פלאץ כ'ווייס נישט וואס די פראבלעם איז, ס'איז א דרכי משה, א אפענער דרכי משה אין הלכות מזוזות סימן רפ"ו. די מהריל ברענגט דארטן, מ'האט אים געפרעגט אז ס'איז נתפשט געווארן די מנהג ביי רוב העולם, מ'האט זיך געפירט זעט אויס אז מ'האט נאר געלייגט די מזוזה נאר אויף די front טיר. פרעגט דער שואל טאמער מ'מעג לייגן מזוזות אויף די אנדערע טירן, טאמער ס'דא א פראבלעם פון יוהרא, ביסט א ענדע צדיק דארפסט האבן אויף אלע טירן, זייט ווען ביסטו אזא פרומער? ברענגט דער מהריל, הלוואי וואלט איך געקענט אויסרייסן דער שלעכטע מנהג וואס מ'לייגט נאר אין די front טיר, ווייל מ'איז מחיוב מן התורה צו לייגן ביי יעדע טיר. די חוץ פון דעם, אויב איז די נושא וועגן די נושא פון יוהרא איז נישט נוגע at all, פארוואס? אזוי האט די מהר"ם, די מהר"ם איז געווען די רבי פון די מהריל, די מהריל איז writing right? so די רבי פון די מהריל האט געשריבן אז עס איז נישטא קיין יוהרא דער וואס געבט נושא מתנות כהונה, even though די מנהג איז נישט צו געבן. so האט ער געטראפן א אפענע דרכי משה, ס'איז קלאר אז עס איז נישט קיין פראבלעם, היות א דרכי משה מפורשת איז נישט קיין יוהרא צו געבן מתנות כהונה. אויב אזוי נישטא no issue whatsoever, ס'נישט קיין פראבלעם מ'קען געבן. ווייל דער וואס לערנט יורה שלחן ערוך, יורה דעה, whatever ס'זאל זיין, ווייסט אז ס'ווייזט א משונה'דיגע בקיאות. ווייל בדרך כלל מ'גייט איבער די מחבר, מ'חזר'ט שלחן ערוך. מ'לערנט די תורה אפשר איינמאל, צוויי מאל, אבער די main focus איז קלאר אויף די שלחן ערוך און די נושא כלים וואס שטייען ארום. די דרכי משה, א פירוש אויף די טור, איז זייער נישט מסתבר מ'זאל אזוי געדענקען. נאך מער, ס'איז עפעס א פארווארפענע אין הלכות מזוזה, it's like totally not אויפן פלאץ צו געדענקן אזא זאך איז א גרויסע חידוש. so ער איז ארויסגעקומען האט איבערגעגעבן די פסק פון די מהרש"ם, איז די רבנים זענען ארויס פון די כלים, קיינער האט עס נישט געדענקט, ער האט עס געדענקט אזוי מיט א קלארקייט, א עלטער איד וואס ליגט שוין אין בעט, דער זיידע, דער אייניקל איז צוריק געקומען צום זיידע און געזאגט אז דער עולם איז אזוי נתפעל געווארן, איך ווייס נישט וואס די big deal איז, ברענג אהער מיין טור. און ער ווייזט מיר האט אריינגעשריבן אינעווייניג היום סיימתי לחזור דברי הטור ודרכי משה פיר הונדרעטסטע מאל. אז מען חזר'ט א זאך 400 מאל איז no big deal צו געדענקען, די אייזערנע נערוון צו קענען חזר'ן 400 מאל, דאס איז שוין א גרויסע גדולה, אבער על כל פנים די גדלות פון די הייליגע מהרש"ם. על כל פנים, so אונז מוטשען זיך דא צו טרעפן א מציאות די ברייתא זאל קענען שטימען. זאגט די גמרא לעולם נעם עס אריין רעדט מען וועגן בצבי הבא על התיישן. די טאטע איז Mister הירש, די מאמע איז Mrs. ציג, וילדה האט געבוירן א צבי. so לויט א כוי. so לויט די חכמים פארשטיי איך זייער גוט פארוואס פארוואס מ'איז מחיוב. איי האסטו געפרעגט פארוואס האלט נישט רבי אליעזר מ'איז מחיוב ווייל ער האלט זיכער אין חוששין לזרע האב די מאמע איז דאך א בהמה. רבי אליעזר נמי ספיקא מספקא ליה איז אויך נישט זיכער אי חוששין לזרע האב או לא ממילא איז נישט אזוי קלאר אז מ'איז מחיוב ער האלט נישט אז מ'איז זיכער אין חוששין. פרעגט די גמרא אויב אזוי וכיוון דלרבנן מספקא להו ולרבי אליעזר מספקא ליה ביידע זענען מסופק במאי פליגי where exactly איז די מחלוקת? פ' עמוד א', זאגט מר' אליעזר און חכמים דינגען זיך בשה ואפילו מקצת שה, טאמער ס'דא involved א שה, טאמער יענץ איז אויך שוין מחיוב אין די אלע חיובים וואס ס'דא ביי בהמה. רבנן סברי שה ואפילו מקצת שה, ווען ס'שטייט א שה איז אפילו ס'דא אויסגעמישט א שה איז מען שוין מחיוב, ר' אליעזר סבר שה מיינט שה גמור, completely שה, ולא מקצת שה, נישט אז ס'איז עפעס א אויסגעמישטע blend. so די גמרא גייט דא, אונז האבן געהאט דריי שאלות, אותו ואת בנו, כיסוי הדם, און מתנות כהונה, און מ'גייט עס מסביר זיין וויאזוי שטימט עס סיי לויט די חכמים סיי לויט ר' אליעזר. אמר רב פפא, היות אונז האבן דא געזאגט אז די חכמים ר' אליעזר זענען ביידע מסופק טאמער איך בין חושש לזרע האב אדער נישט, סיי די main מחלוקת איז נאר טאמער איך זאג שה ואפילו מקצת שה, הלכך אויב אזוי, לאמיר ארבעטן צוזאמען ווייטער. לענין כיסוי הדם, ביי די דין פון כיסוי הדם, וואס מ'שעכט נישט אין יום טוב דער כוי, פארוואס? ווייל מ'טאר נישט מאכן קיין כיסוי הדם, ווייל ס'איז נאר א ספק. אויב אזוי ומתנות, די הלכות שטייט לגבי די מתנות כהונה פון א כוי, די חכמים זענען מחיוב ר' אליעזר פטר'ט, לא משכחת, ס'איז די איינציגסטע וועג ס'זאל שטימען, accordingly, אלא בצבי הבא על התיישן, ווען צו Mister הירש האט חתונה געהאט צו Mrs. ציג און זיי האבן געבוירן א כוי. דבין לרבנן און בין לר' אליעזר דמספקא להו און די גמרא איז מסביר וואס איז די ספק אי חוששין לזרע האב או לא. טאמער איך דארף מיך רעכענען מצד הספק אדער נישט היות מצד האם איז עס א בהמה מצד האב איז עס א חיה, טאמער איך דארף מיך אויך רעכענען צו די טאטע אדער נישט, וקמיפלגי בשה ואפילו מקצת שה, טאמער איך בין עס גורס אדער נישט. so די חכמים האלטן, דער דין איז געזאגט געווארן לגבי א certain דין פון בעלי חיים, איז אפילו ווען ס'איז נאר א partial פון דעם מין, in other words ס'איז אויסגעמישט, רבי אליעזר האלט ניין, ס'איז דווקא ביי א וודאי פון יענע מין, דווקא ווען ס'איז אינגאנצן א בהמה, נישט partially. so די משנה וואס איז מחייב כיסוי הדם ביי די כוי מספק, גייט אזוי ווי די חכמים, זיי האלטן היות ס'דא א ספק, קען זיין די כוי איז מקצת חיה, מקצת א חיה דארף האבן כיסוי הדם, אויב אזוי מספק דארף מען שוין מאכן כיסוי הדם, ווייל לשיטתם די מצוה פון כיסוי include אפילו א בעל חי וואס איז נאר א מקצת א חיה, so פארשטיי איך זייער גוט פארוואס מ'איז מחיוב צו מאכן כיסוי הדם. אבער לויט רבי אליעזר, די דם כוי דארף נישט האבן קיין כיסוי at all, ווייל אפילו אויב איך גיי זאגן חוששין לזרע האב, אויב אזוי איז דער קינד א שטיקל חיה, מיט דעם אלעם לויט רבי אליעזר, כיסוי הדם גייט נאר זיין א full fledged חיה, היות דא איז זיכער דא א צד בהמה אלץ די מאמע, אויב אזוי גייט מען נישט זיין מחיוב, און היות לכל היותר איז ער נאר א fifty percent מצד אביו א חיה, לויט רבי אליעזר איז א מקצת חיה, איז כאילו he has zero חיה involved, איז ער נישט מחיוב אין כיסוי הדם און מען מעג אים שעכטן אין יום טוב אן קיין בלוט, אן קיין כיסוי, ווייל מען איז נישט מחיוב ווייל ס'האט א דין אזוי ווי א בהמה. יעצט די נעקסטע מחלוקת אין די ברייתא לגבי מתנות כהונה פון א כוי, גייט אויך רעדן וועגן די זעלבע וועג א כוי וואס איז א Mister הירש האט חתונה געהאט צו Mrs. ציג און געבוירן א קינד. רבי אליעזר פטר'ט אינגאנצן פון מתנות כהונה, ווייל ס'דא א ספק, קען זיין איך בין חושש לזרע האב, אויב אזוי איז דער כוי א ספק כולו בהמה, ספק מקצת בהמה מקצת חיה, היות לויט רבי אליעזר איז נישט included אין די חיוב מתנות נאר א בהמה גמורה, נישט קיין מקצת בהמה, קומט אויס די גאנצע חיוב מתנות אין א כוי איז מוטל אין א ספק, קען דער בעל כוי זאגן צו דער כהן, ברענג א ראיה אז אין חוששין לזרע האב, און ממילא איז דער כוי א בהמה גמורה און איך האב דיך געבן די מתנות. די חכמים האלטן ניין, איך זאג דער כוי איז. 50% חייב אין די מתנות, דאס מיינט נוהגין בכוי גייט מיינען 50%, ווייל לפי שיטתם, האלב פון די כוי איז חייב במתנות בתורת ודאי. ווייל אויב איך בין נישט חושש לזרע האב, איז עס א גאנצע בהמה. אויב איך בין יא חושש לזרע האב, איז נאר 50% א בהמה. אבער די חכמים האלט אז אפילו מקצת בהמה איז חייב במתנות, at least אקעגן די האלב. ווייל די חכמים זענען נישט מחייב נאר 50% פון די מתנות, לגבי די אנדערע האלב זאגן מיר בין איך פטור, פארוואס היות ס'דא א ספק, קען זיין איך בין חושש לזרע האב, די כוי איז 50% א חיה, קען דער בעל הכוי זאגן צו די כהן, ברענג א ראיה איך בין נישט חושש לזרע האב, און מען זאל מיך זאל רעכענען די כוי אינגאנצן אזוי ווי א בהמה און איך וועל דיך באצאלן. רבי דוד שמואל איז אמאל געווען אין לעיקוואד מנין אין בארא פארק, אן עלטערע איד איז צוגעגאנגען צו די גבאי, אויך א עלטערע איד, ער זאגט מען וויל דאווענען מעריב פארן עמוד, וואס איז? האט א שטיקל יארצייט. זאגט דער גבאי okay, and then he walks away like mutters under his breath, וואס מיינט א שטיקל יארצייט? אדער יארצייט אדער נישט קיין יארצייט, וואס איז די שטיקל יארצייט? זעט אויס ער האט אנגענומען אזוי ווי רבי אליעזר, ס'נישטא אזא זאך האלב מחיוב, ס'קען נישט זיין אדער אינגאנצן אדער האלבוועגס מחיוב, קען זיין זיין זיידע האט נישט געהאט קיין קינדער האט ער געהאט א שאלה טאמער איז מחיוב אדער נישט, יא וואס זאגסטו? ס'איז א ליטווישע זאך, מ'קען עס נישט מסביר זיין, ס'איז א פי קבלה קען מען עס נישט מסביר. מ'קען נישט איבערזאגן, דאס איז פאר די מענטשן, די לומדים, די וואס קומען דא אין person, they have extra dips, there's extra guys, you should see the menu today. ס'איז געוואלדיגע עסן וואס מ'טיילט אן פאר די חברה וואס זענען דא אינעווייניג, so קום שנעל אהער, אפשר וועט נאך עפעס איבערבלייבן. א פליישיגע סיום, איינער געמאכט א סיום דא, ס'איז דא steak, you should see, it's like א טעפיך. okay, זאגט רב פפא ווייטער, לענין אותו ואת בנו, און גאב די מחלוקת פון אותו ואת בנו שטייט אין די ברייתא טאמער אותו ואת בנו גייט אן ביי די כוי מיטן קינד, די חכמים זאגן ס'גייט אן, רבי אליעזר זאגט ס'גייט נישט אן, משכחת לה בין בתיש הבאה על הצביה, סיי ביי Mrs. Mister ציג האט חתונה געהאט צו Mrs. הירש, און בין בצבי הבאה על התיישה, סיי ביי Mister הירש האט חתונה געהאט צו Mrs. ציג, ביי יעדע סארט כוי, סיי טאמער ס'איז א בהמה מצד אביו, סיי טאמער ס'איז א בהמה מצד אמו, און די גמרא איז מסביר. בתיש הבאה על הצביה, ווען Mister הירש האט חתונה געהאט, ווען Mister ציג האט חתונה געהאט צו Mrs. הירש, ולאיסורא, גייט עס זיין אסור צו שעכטן ביידע אין איין טאג, אבער נישט לגבי מלקות. טאמער א מענטש האט עס יא געטון און ער האט געשאכטן, איז נישט, איז יעדער איינער מודה, מלקות גייט ער נישט באקומען. פארוואס? דרבנן סברי דילמא חוששין לזרע האב. קען זיין מען דארף חושש זיין לזרע האב, אויב אזוי הייסט דער כוי א מקצת שה מחמת אביו. שה ואפילו מקצת שה אמרינן, גיי איך זאגן ואסור פאר דעם איז אסור צו טון ביידע צוזאמען, אבער מלקות נישט, ווייל ס'איז א ספק, קען זיין איך בין נישט חושש לזרע האב, אויב אזוי הייסט א חיה גמירה מחמת אמו, און די שחיטה ביי די קינד איז נישט בכלל איסור ואת בנו ביי א חיה, אותו ואת בנו does not apply ביי א חיה. פון רבי אליעזר סבר, רבי אליעזר האלט ניין נמי דחוששין לזרע האב אפילו כ'וועל חושש זיין לזרע האב אפילו לויט די צד, קומט אויס דער כוי איז somewhat א שטיקל בהמה מחמת אביו, מיט דעם אלעם שה ואפילו מקצת שה לא אמרינן, ס'טאמער איז נישט קיין גאנצע שה, די rules don't apply, אויב אזוי איז נישטא די איסור פון אותו ואת בנו. די זעלבע שאלה וועט זיין בצבי הבאה על התיישה, ווען Mister הירש האט חתונה געהאט צו Mrs. ציג, וועט זיין די שאלה ולמלקות. דא האט מען שוין יא רעדן וועגן באקומען מלקות, so even יעדער איינער מודה די שחיטה איז זיכער אסור, איז א שאלה, די מחלוקת גייט זיין אויב מען באקומט מלקות אדער נישט, טאמער ס'איז וודאי באקומט מען מלקות, טאמער ס'איז נאר א ספק גייט מען נישט באקומען קיין מלקות. so רבנן סברי, נהי נמי דחוששין לזרע האב, אין הכי נמי דארף מיך אויפרעכענען צו זרע האב, אויב אזוי איז דער כוי נישט קיין שה גמור מחמת אמו, איז א partial שה און א partial צבי, אבער שה ואפילו מקצת שה אמרינן, since ס'איז, כ'רעכן עס כאילו ס'איז א הונדרעט פערסענט א שה, און מלקינן ליה גייסטו געבן מלקות, ווייל ס'איז considered א full fledged בהמה, איז דא די איסור. ר' אליעזר סבר איסורא איכא איז טאקע אסור, אבער מלקות ליכא מלקות גייט מען נישט באקומען, ואיסורא איכא ווייל דילמא אין חוששין לזרע האב, אויב איך בין נישט חושש לזרע האב דעמאלס די טאטע איז out of the picture, איז נאר דא Mrs. ציג, והאי שה מעליא צו א גאנצע שה, מלקות ליכא ווייל דילמא חוששין לזרע האב, ושה ואפילו מקצת שה, לא אמרינן זאגט מען נישט ממילא קיין מלקות גייט מען נישט קענען באקומען. now, אונז האבן מסביר געווען די מחלוקת רבי אליעזר און די חכמים ביי א כוי, האט די גמרא אנגעכאפט אז כוי איז כלאים געמישט פון א צבי מיט א ציגעלע, א חיה מיט א בהמה. ס'דא אנדערע שיטות וואס האלטן there's different וועגן ווי אזוי ס'ווערט א כוי. אמר רב יהודה, כוי בריה בפני עצמו, ס'איז נישט געמישט כלאים פון א הערש מיט א ציג, נאר ס'איז אינגאנצן א אנדערע breed. רב יהודה האלט אז ס'נישט שייך במציאות אז א חיה און א בהמה זאלן קענען נתעבר ווערן איינער פונעם צווייטן. כ'האב עס נאכגעקוקט, די chromosomes, איינער פון די צוויי האט 60 chromosomes און איינער פון זיי האט 70, so היינטיגע צייטן זאגן זיי ס'איז physically נישט מעגליך ס'זאל ווערן נתעבר א חיה פון א בהמה. אבער לא הכריעו בה חכמים אם מין בהמה היא אם מין חיה, איך ווייס נישט אויב די breed, די special unique breed, איך ווייס נישט אויב ס'איז א חיה אדער בהמה. רב נחמן אמר כוי זה איל הבר, דאס איז די wild. איל וואס דרייט זיך אין די וועלדער, און ממילא איז עס considered א מין חיה. זאגט די גמרא כתנאי, די אלע מחלוקת'ן גייט אז א מחלוקת פון תנאים, זיי לערנען א ברייתא, כוי זה איל הבר, דאס איז די wild ציג, די wild איל. יש אומרים זה הבא מן התיש ומן הצבי, that it's a blend צווישן א חיה און א בהמה. רבי יוסי אומר כוי בריה זו בפני בריה בפני עצמה היא, ולא הכריעו בה חכמים אם מין חיה אם מין בהמה. רבי שמעון בן גמליאל אומר מין בהמה היא, ס'איז fully fledged א 100% בהמה, ושבית תשעי היו מגדלין מהן עדרים עדרים, און די בית תשעי האבן אויפגעצויגן גאנצע סטאדעס, נאר די פאקט אז מ'קען מאכן סטאדעס דערפון, domesticated, means אז ס'איז א בהמה, ווייל א חיה קען מען נישט domesticate ן, that's proof. רבי סטעפאנסקי האט נאכגעזאגט מיט א נאמען, איך קען נישט, איך האב נישט די ברייטקייט צו זאגן וועלכע חסידות ער רעדט וועגן, אבער ער זאגט אז א certain חסידות האט צובויקעט איינער די ביינער, און מען קומען רעדן צום רעבין complain ען, היתכן די חסידים האבן צובויקעט די ביינער, האט ער געזאגט, זיי האבן געזאגט ס'איז א באנדע חיות, יא, חיות הקודש. אזוי האט זיך דער רבי אנגערופן. ס'איז זיך געגאנגען צו רבי חיים און געזאגט, ס'קען נישט זיין, חסידים דרייען זיך צוזאמען אלע צוזאמען ארום א רבי, אז זענען זיי עדרים, אויב איז ער קיין חיות זענען זיי ניט, זיי זענען בהמות. סאו די מעשה איז אמת ווייס איך נישט, ס'קען זיין אמת, אבער צו זאגן מיט א certain חסידות, דאס דארף מען שוין האבן special guts, ממילא we'll just move on. אמר רב זירא, אמר רב ספרא, אמר רב המנונא. הני עיזי דבעלי, די wild ציגן, כשרות לגבי מזבח זענען כשר לגבי די מזבח, so זענען בהמות און נישט קיין חיות, again, א בהמה קען מען מקריב זיין אויפן מזבח, א חיה נישט, so since זיי זענען וודאי בהמות, די ציגעלעך, די wild ציגעלעך, איך געדענק נישט ווי זיי מ'רופט עס, א ibex דאכט זיך מיר, right? א ibex, א ציג וואס וואוינט אויף די mountains, וואס וואוינט אויף די בערג, כ'מיין ס'הייסט די ibex, איז א full fledged בהמה, ממילא איז כשר אפילו פאר די מזבח, ס'איז א רעגולער ציגעלע. סבר לה כי הא דאמר רב יצחק, עשר בהמות מנה הכתוב, די תורה האט מתיר געווען צו עסן 10 מיני בהמות און חיות, די תורה רעכנט אויס, זאת הבהמה אשר תאכלו, שור ושה כשבים ושה עזים. יא, so האבן מיר שוין דריי, שור, שה כשבים, שה עזים, דאס איז דריי סארט בהמות. איל, נישט אייל, איל, צבי ויחמור ועכוי ודישון ושאוי וזמר, נאך זיבן איז א total אויף 10. ותו לא, חוץ פון די 10 מינים, דאס הייסט די דריי מיני בהמות, די שור כשב ועז, און די זיבן מיני חיות, איל, צבי ויחמור, עכוי, דישון ושאוי וזמר, האבן נישט נאך בהמות וואס איז כשר לאכילה. אויף דעם האלט רב המנונא והני די ציגן פון די wild, די עזי היער, זענען זיכער מותר באכילה ווייל זיי האבן סימני טהרה, זיי זענען סיי מעלי גרה, plus זיי האבן split hooves, זענען מפריס פרסה. יעצט מדלא חשיב, מדלא קחשיב להו בהדי חיות, ס'איז נישט אויסגערעכנט צווישן די חיות, דא איז דא א distinct seven, שמע מינה די אייזן און די אז ס'איז א רעגולער שעפעלע, א רעגולער ציגעלע, אויב אזוי איז עס א בהמה, ס'איז included אין שה עזים, so מילא האבן זיי א דין אזוי ווי בהמות. מתקיף לה רב אחא בר יעקב, אפשר איז בהמה זאג, אילה צבי איז א פרט, וכל בהמה מפרסת פרסה מעלת גרה אותה תאכלו איז א כלל. קומט אויס האסטו א פרט plus א כלל נאכדעם. פרט וכלל נעשה כלל מוסיף על הפרט, און איך וועל מרבה זיין אלע אנדערע סארט בהמות. so איכא טבא, קען זיין ס'דא סאך מער חיות, דו האסט נישט קיין ראיה אז ס'איז אויך א בהמה, ווייל קען זיין ס'איז א חיה. און ס'איז דא א כלל ופרט בין איך מוסיף אסאך אנדערע מינים, און ממילא העט עס זיין considered א חיה, נישט קיין בהמה. זאגט די גמרא, אם כן, אויב מ'וויל גיין מיט א פרט וכלל, כל הני פרטי למה לי, פארוואס האט מען געדארפט אויסרעכענען די אלע עקסטרע? היות די תורה האט געשריבן א exact number, דריי בהמות, זיבן חיות, אויב עס איז א כלל ופרט וואלט איך נישט געדארפט מאכן אזא לאנגע list, כ'וואלט געזאגט אלע בהמות און אלע חיות זענען כשר וואס זענען כשר, היות זיי זענען נישטא קיין ס'איז נישטא מער ווי דעם, גיי איך זאגן ניין, די עזי היער זענען נישט געציילט צווישן די חיות, מוז זיין זיי זענען א סארט ציגעלע, ממילא זענען זיי considered א מין בהמה. מתקיף לה רב אחא בריה דרב איקא, ודילמא מינא דעכוי נינהו, דו האסט ווייסט וואס א עכוי איז? איך ווייס נישט, און די גמרא האט אויך נישט געוואוסט, so קען זיין, since we don't know what עכוי איז, קען זיין אז ס'מיינט די סארט wild ציגעלע. קען זיין די עזי היער זענען included, איז נישט included אין די שה עזים, נאר קען זיין ס'איז א חיה under the name of עכוי, ווייל אונז ווייסן דאך נישט וואס ס'איז. אמר ליה רב אחא בריה דרבא לרב אשי, כ'וועל דיר פרעגן נאך א קשיא, ואמרי לה רב אחא בריה דרב אויא לרב אשי, דילמא מינא דשאוי או מינא דזמר נינהו, טייל וועלן זאגן אז זמר איז א giraffe, אבער על כל פנים ס'דא פארשידענע חיות וואס מ'האט נישט קיין אהנונג וואס ס'איז, so קען זיין דאס איז די עזי היער, די wild ציגן, און ס'איז included צווישן די חיות. אמר רב חנן לרב אשי, אמימר שרי תרבייהו, אמימר האט מתיר געווען די פעטס פון די עזי היער צו עסן, so אונז ווייסט מען א בהמה, חלב פון א בהמה איז אסור, חלב פון א חיה איז מותר צו עסן, so אויב אזוי זעהן מיר היות ער האט געזאגט אז מען מעג עס עסן איז proof אז ס'האט א דין פון א חיה און נישט קיין בהמה, ווייל די פסוק זאגט כל חלב שור וכשב ועז אלץ בהמות, לא תאכלו, לויט אמימר, די עזי היער זענען וודאי חיות אפילו להקל, ממילא קען מען עסן די חלב, איז זיין פסול פאר די מזבח, מען דארף נישט געבן קיין מתנות כהונה מיט א פעסטקייט מיט א זיכערקייט, די דין אותו ואת בנו does not apply, די בלוט דארף האבן כיסוי הדם, אזוי ווי א וודאי חיה, אזוי ווי אלע דינים פון א חיה. בעא מיניה אבא בריה דרב מנימין בר חייא מרב הונא בר חייא, הני עיזי דבעלא, די ציגן פון די wild, מהו לגבי מזבח, קען מען עס איז א בהמה מען קען עס מקריב זיין אויף די מזבח, אדער ס'איז א חיה און מען קען עס נישט מקריב זיין אויף די מזבח. אמר ליה רב הונא, האט רב הונא בר חייא געזאגט, עד כאן לא פליגי די מחלוקת פון רבי יוסי ורבנן אין די following משנה, טאמער איז א certain מין טאמער ס'איז א חיה אדער בהמה, אלא בשור הבר, דווקא exclusively ביי די שור הבר, ביי די אקס, די שור הבר, די תנן האט געלערנט שור הבר, וואס איז די שור הבר? ס'איז אינטערעסאנט, רש"י די רמ"א זאגט אז דאס איז א buffalo, אבער לכאורה מיינט עס נישט אונזער buffalo ווייל דאמאלס די רמ"א'ס צייטן האט מען נישט געקענט קומען קיין אמעריקע לכאורה קומען זוכן buffalo, זיי זאלן וויסן וואס buffalo איז, לכאורה איז עס נישט די American buffalo but something else, ס'איז מין בהמי, so ער זאגט אז שור הבר איז מין בהמי. יא, bison און buffalo די זעלבע זאך. ס'האב איך געזען דאס איז ארום געפארן א קליפ לעצטנס די לעצטע וואך ווי די buffalo האט געשטויסן א עלטערע מענטש א אכציג א 70 plus year מענטש געווארפן כ'ווייס אפשר 20 פיס האט אים אויפגעהויבן געווארפן צובראכן די hip די femur א גאנצע bunch ביינער סאו זיי זענען ריכטיגע חיות אפשר בהמות אויך אבער חיות זענען זיי זיכער. על כל פנים שור הבר מין בהמה היא רבי יוסי אומר מין חיה וואס איז די מחלוקת די רבנן סברי מדמתרגמינן היות די תרגום זאגט ביי די שאוי זאגט ער צווישן די מינים הטהורים תרבלא תרבלא איז די שור היער, תור איז אזוי ווי שור און בעלא איז אזוי ווי יער, אזוי ווי די wild, פון די וואלד. אויב אזוי מינא דבהמה איז עס א קלארע צווישן די בהמות ווייל די תרגום רופט אים אן שור. רבי יוסי סבר מדקא חשיב ליה בהדי חיות, since מ'רעכנט עס אויס צווישן די חיות, מ'רעכנט אויס צבי, איל ויחמור און אזוי ווייטער, איז דאס אלץ חיות. איז מינא דחיה האט צו דין אזוי ווי א חיה, even though די תרגום רופט עס אן א שור, אבער דאס איז דווקא ביי די שור הבר, אבל הני, די עיזי יער, די wild ציגן, די תורה האט עס נישט אויסגערעכנט ביי די חיות, דברי הכל מינא דעיז נינהו, איז יעדער איינער מודה אז ס'האט א דין פון א ציגעלע און ס'האט א דין אזוי ווי א בהמה נישט קיין חיה, היות מענטשן רופן עס א ציג, און ס'נישטא אין די פסוק קיין שום רמז אז ס'האט א דין אזוי ווי א חיה, איז רבי יוסי אויך מודה אז זיי האבן א דין פון די רעגולער אזוי ווי א רעגולער ציג און זיי האבן דין אזוי ווי בהמות. מתקיף לה רב אחא בריה דרב איקא, ודילמא מינא דעכו נינהו, איי מען רופט זעסט נישט אויף די list, קען זיין דאס איז included אין די אין די עכו וואס מען ווייסט נישט וואס ס'איז און ס'האט א דין ווי א חיה. נאך א קשיא, אזוי ווי מען האט פריער געפרעגט, אמר ליה רבינא לרב אשי ודילמא מינא דשאוי או מינא דזמר נינהו, אויב אזוי זענען זיי included אין די חיות, now even though די תרגום האט גערופן די שאוי שור הבר, רבינא זאגט אז ס'מעגליך אז ס'מיינט נישט די שור הבר בפני עצמו דווקא, קען זיין ס'מיינט א גאנצע קבוצה, א גאנצע bunch of wild animals, און די שור הבר איז איינער פון זיי, און עיזי בר, די wild ציגן וועלן אויך זיין included אין דעם. קומט אויס די עיזי בעלא, אדער די עיזי דיער, איז צד אחד האלט ס'איז זיכער בהמה, עד כדי כך אז איך קען עס מקריב זיין אויפן מזבח, צד ב' האט געהאלטן ס'איז וודאי א חיה, און ס'די חלב וועט זיין מותר. so איינער נאך די מלחמה האט געשריבן א book פון זיין מעשה ווי אזוי ער האט איבערגעלעבט די מלחמה, האט ער געזאגט ס'איז גוט פאר די פאר די זמנים דא אין די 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 וואך די די ניין טעג, על כל פנים האט ער געשריבן דארטן אז ער פילט אז ער ווייסט די reason פארוואס אין וועלכע זכות ער איז געראטעוועט געווארן, האט ער געזאגט ער איז געווען באהאלטן אין א גרויסע פעלד, און ער האט געזען דארטן א קי מיט אירע קינדער, איז ער געגאנגען און האט פארטריבן די מאמע, ער האט מקיים געווען ואת הבנים תיקח לך, פילט ער אין די מצוה, אין זכות פון די מצוה האט ער איז ער געבליבן לעבן. now, כידוע obviously די מצוה איז א סגולה פאר גאולה, שטייט אין זוהר הקדוש אז בשעת די מאמע וויינט אויף די קינדער, איז מעורר כביכול די בכיה למעלה אז די שכינה וויינט אויף די קינדער וואס זענען פארטריבן געווארן פון בית המקדש פון ירושלים, ממילא איז א סגולה אויף גאולה, ממילא פילט ער אפשר פאר דעם איז ער אויסגעלייזט געווארן. אבער מ'זעט די תמימות פון א איד, א איד וואס האט געמיינט ער איז מקיים די מצוות ווייסט בשליח הקען איז לא נוגע לגבי פייגלעך, אבער איינער וואס מיינט עס אינגאנצן ערנסט קען זיין טאקע ווער ווייסט אפשר טאקע איז ער אויסגעלייזט געווארן נאר אין די זכות. על כל פנים. אמר ליה רב חנן לרב אשי, אמימר שרי תרווייהו, אמימר האט מתיר געווען די חלב פון די עיזי יער באכילה אזוי ווי א חלב חיה וואס איז מותר, נישט אזוי ווי די חלב בהמה וואס איז אסור. okay, געשטאנען אין די משנה, השוחט אותו ואת בנו, און די משנה גייט האט געגעבן עטליכע פעלער פון שעכטן אותו ואת בנו, וואס א חלק פון זיי איז קדשים מחוץ אינדרויסן, אינדרויסן פון די עזרה, טייל פון זיי זענען חולין אין די עזרה, פארשידענע שאלות האט מען געהאט דאכט זיך מיט 12 פעלער אין די משנה. אמר רבי אושעיא, כולה מתניתין דלא כרבי שמעון, איך האב דיך proven, דער משנה קען נישט גיין אזוי ווי רבי שמעון, ממאי, ווי אין די משנה זעסטו ס'קען נישט שטימען ווי רבי שמעון, מדקתני, היות ס'שטייט דארט אין איינע פון די שאלות, אויב ביידע, סיי די מוליד, ס'הייסט די מאמע, און סיי די ולד וואס זענען געשאכטן געווארן זענען געווען קדשים בחוץ, ביידע זענען געווען מוקדש פארן בית המקדש, פאר א קרבן, און מ'האט עס געשאכטן אינדרויסן פון די עזרה, מ'טאר נישט. איז די הלכה אזוי, הראשון די ערשטע חייב כרת אלס קדשים בחוץ פון די עזרה, אבער דער וואס שעכט די צווייטע איז נישט חייב אלס שוחט קדשים בחוץ, פארוואס? ווייל עס איז דא א יסוד כדי צו זיין חייב אויף א קרבן אויף בחוץ דארף עס זיין א ראוי'דיגע קרבן, היות דא איז דא א איסור פון אותו ואת בנו ווייל מען האט שוין גע'שחט'ן די מאמע פריער, אויב אזוי דאס דערין qualify ט אזוי ווי מחוסר זמן, ס'איז נאכנישט גרייט צו ווערן גע'שחט'ן, אויב אזוי איז נישטא קיין איסור כרת, ושניהם פסולים ביידע זענען אסור בהנאה אזוי ווי קדשים וואס מ'האט גע'שחט'ן אינדרויסן, ושניהם סופגים את הארבעים, ביידע גייען באקומען מלקות, די ערשטע גייט באקומען מלקות אלס קדשים בחוץ, די צווייטע גייט באקומען מלקות פאר אותו ואת בנו. זאגט די גמרא אזוי, מכדי, לאמיר זען, שמעינן ליה לר' שמעון דאמר, אונז ווייסט מען ר' שמעון האלט, שחיטה שאינה ראויה לא שמה שחיטה, if it's not a qualified שחיטה, it's not considered א שחיטה. אויב אזוי, even though די שחיטה איז געווען כשר מצד שעכטן די רעגולער שחיטה איז געווען everything was done according to code, טאמער ס'מאכט נישט די פלייש מותר פאר א technical reason, הייסט עס נישט קיין שחיטה, און דארט ווי די תורה האט מחייב געווען וועגן א מעשה שחיטה, this שחיטה wouldn't qualify פאר דעם. רבי שמעון לערנט עס ארויס אין א משנה דף פ א עמוד ב', ער זאגט דארטן אז ער שעכט א בהמה ובנה אין איין טאג, און איינער פון זיי איז געווען א שור הנסקל, א שור הנסקל למשל ס'האט געהארגעט א מענטש, יא, so מ'דארף עס פארשטיינערן, ס'אסור בהנאה, איז נישט חייב אלץ אותו ואת בנו, היות איינער פון די בהמות איז שוין געווען אסור בהנאה, אויב אזוי איז האט נישט געהאלפן די שחיטה מתיר צו זיין באכילה, הייסט עס נישט קיין שחיטה אז ס'זאל זיין די איסור פון אותו ואת בנו. so לכאורה שטימט עס זייער גוט האט רבי דוד שמואל געזאגט ס'איז די מהות פון רבי שמעון, זעהן מיר אין זוהר הקדוש, זוהר הקדוש איז גע base ט אויף די פנימיות פון מצוות, די פנימיות פון תורה, נישט קיין חיצוניות, so even though בחיצוניות איז די בהמה איז געשאכטן געווארן אזוי ווי ס'דארף צו זיין, אבער בפנימיות איז נישט געווען קיין ריכטיגע שחיטה, הייסט עס נישט קיין שחיטה. so מיט די יסוד, פ' עמוד ב', איז ביי די פאל פון די משנה ווען ער האט געשאכטן א בהמה ובנה, ביידע זענען געווען קדשים און ביידע זענען געווען אינדרויסן פון די עזרה, כמה מיקטל קטליה, די ערשטע בהמה איז כאילו מ'האט עס געהארגעט אן קיין שחיטה, פארוואס? היות ס'איז געווען אינדרויסן איז עס געווען פסול, איז א שחיטה שאינה ראויה, און ס'הייסט נישט קיין שחיטה לגבי any חיובים וואס זענען דא, איז די אותו ואת בנו גייט אויך נישט דא. אויב אזוי שני מתקבל בפנים, די צווייטע איז א proper שחיטה, ס'איז א qualified קרבן, ווייל ס'האט נישט געהאלפן, די ערשטע שחיטה האט נישט געהאלפן ס'זאל חל זיין די איסור פון אותו ואת בנו, ס'איז נישט געווען פסול אלס מחוסר זמן, אויב אזוי כרת נמי לחיוב, לויט ר' שמעון וואלט מען געדארפט זיין חייב אפילו אויף די צווייטע, היות די משנה האלט אז די חיוב כרת איז דווקא אויף די ערשטע נישט אויף די צווייטע, מוז זיין ס'קען נישט גיין ווי ר' שמעון, ווייל לויט ר' שמעון וואלט מען געווען חייב אפילו אויף די צווייטע. די נעקסטע פאל שטימט אויך נישט אזוי ווי ר' שמעון, חולין בפנים, טאמער ביידע זענען געווען חולין און ביידע האט מען געשאכטן אין די עזרה, ס'פאסט נישט, מ'טאר עס נישט טון, ס'חולין בעזרה, שניהם פסולים זענען ביידע אסור בהנאה, אלס חולין וואס מ'האט געשאכטן אין די עזרה, והשני סופג את הארבעים, נאר די צווייטע גייט באקומען מלקות אלס אותו ואת בנו. so דא נאכט, לאמיר זען, שמעינן ליה לר' שמעון דאמר שחיטה שאינה ראויה לא שמה שחיטה, right? א disqualified שחיטה איז not considered א שחיטה. כמה מיקטל קטליה, די ערשטע בהמה וואס ער האט געשחט'ן דארטן, איז אזוי ווי מ'האט עס געהארגעט אן קיין שחיטה, פארוואס? ווייל ס'חולין בעזרה איז אסור בהנאה, איז עס נישט ראוי פאר קיין די שחיטה הייסט נישט קיין שחיטה. אויב אזוי, שני אמאי סופג את הארבעים, פארוואס באקומט דער צווייטער מלקות? פארוואס באקומט ער מלקות אלס אותו ואת בנו? היות די ערשטע הייסט נישט אזוי ווי ס'איז געשחט'ן געווארן נאר כאילו מ'האט עס געהארגעט, הייסט נישט די צווייטע שחיטה. אבער היות די משנה איז מחייב אלס אותו ואת בנו, מוז זיין אז ס'גייט נישט אזוי ווי ר' שמעון. די דריטע פאל איז געווען קדשים בפנים, אז ביידע זענען געווען קדשים, מ'האט געשחט'ן ביידע אין די עזרה, everything is according to code פאר די ערשטע, הראשון כשר ופטור, ס'איז געווען קדשים, ס'איז געווען אין די עזרה, okay it's good, והשני סופג את הארבעים, די צווייטע באקומט מלקות אלס אותו ואת בנו, ופסול און ס'גייט זיין אסור צו עסן. פארוואס? ווייל ס'איז געווען מחוסר זמן. זאגט די גמרא, שמעינן ליה לר' שמעון דאמר שחיטה שאינה ראויה לא שמה שחיטה. אונז ווייסט מען ר' שמעון האלט אז שחיטה שאינה ראויה אזוי ווי מ'זעט ביי די אנדערע צוויי פעלער לא שמה שחיטה. שחיטת קדשים דאס איז א געוואלדיגע חידוש. שחיטת קדשים, נמי שחיטה שאינה ראויה היא. אין א certain sense איז שעכטן קדשים אויך א שחיטה שאינה ראויה. פארוואס? ווייל אפילו מען טוט everything according to code הייסט עס נישט קיין שחיטה ראויה. פארוואס נישט? דכמה דלא זריק דם לא משתרי בשר, ווילאנג מען שפריצט נישט די בלוט ווערט נישט די פלייש מותר. שטייט אין די תורה ודם זבחיך ישפך על מזבח ה' אלקיך והבשר תאכל. נאך שפריצן די בלוט ווערט עס דעמאלס מותר. זאגט די גמרא, היות די שחיטה אליינס מאכט עס נאכנישט כשר, הייסט עס נישט קיין ריכטיגע שחיטה, לויט ר' שמעון עט עס נישט הייסן קיין שחיטה, קומט אויס לויט ר' שמעון איז נישט שחיטת קדשים considered שחיטה לגבי אלע דיני תורה וואס נוגעים צו דער שחיטה אלץ אותו ואת בנו לא תשחטו און אזוי ווייטער. אויב אזוי שני אמאי סופג את הארבעים ופסול, אויב די ערשטע איז נישט קיין שחיטה פארוואס באקומט די צווייטע מלקות פארוואס איז עס פסול? די בהמה איז לכאורה נאר אלץ מחוסר זמן, אבער לויט ר' שמעון אז די ערשטע שחיטה איז נישט געווען קיין ריכטיגע שחיטה, ס'איז געווען קדשים, אויב אזוי איז פארוואס זאל די צווייטע באקומען מלקות אויף דעם? ס'איז מחוסר, ס'איז נישט, ער זאל נישט באקומען קיין מלקות אלס די צווייטע זאל נישט באקומען קיין מלקות אלס מחוסר זמן, היות די משנה זאגט אז די צווייטע איז יא פסול און דער שוחט באקומט יא מלקות, מוז זיין ס'שטימט נישט אזוי ווי ר' שמעון, אלא שמע מינה דלא כר' שמעון, די דריי פעלער פון די משנה קען נישט זיין אזוי ווי ר' שמעון. פרעגט גמרא פשיטא דהכי איז אבער אבער איך זעה מעשה קען נישט דא שטימען אזוי ווי ר' שמעון, וואס איז דא ר' אושעיא מחדש כאילו א בליץ טראפ א חידוש זאלסט וויסן ס'קען נישט שטימען אזוי ווי ר' שמעון, און שחיטת קדשים איצטריכא ליה די פאל אז שחיטה אליינס הייסט נישט קיין ריכטיגע שחיטה דאס איז שוין א גרויסע חידוש, אז זאגן אז ר' שמעון האלט אפילו ביי קדשים איז considered א שחיטה שאינה ראויה דאס איז א חידוש, ווייל סלקא דעתך אמינא איך וואלט געוואלט מיינען שחיטת קדשים שחיטה ראויה איז יא א ריכטיגע שחיטה פארוואס? דהא אי נחר וזרק דם, איך האב דיך proven אז די שחיטה איז די מכריע. ווייל אויב מען האט געהארגעט א בהמה, מען האט אויפגעריסן די האלז, נישט גע'שחט'ן, און געשפריצט די בלוט, לא משתרי בתר גייט די פלייש נישט ווערן מותר, right? אויב ס'איז נישט גע'שחט'ן ווערט עס נישט מותר. וכי שחט משתרי בתר, אויב מען שעכט עס יא ווערט די פלייש מותר. איז שחיטה ראויה, דאמאלס מיינט עס אז ס'איז א ריכטיגע שחיטה. אויב עס קען זיין רבי שמעון האט האלטן ביי קדשים איז עס א שחיטה ראויה אפילו ס'איז קדשים. קא משמע לן לויט מיך ניין לויט רבי שמעון אפילו מיט דעם אלעם קדשים הייסט נישט קיין שחיטה ראויה און אפילו נאכדעם וואס מען האט שוין געשפריצט די בלוט רבי שמעון האלט אלעמאל אז שחיטת קרבן איז גורם שחיטת קרבן איז נישט גורם אז די מאמע מיטן קינד זאל זיין אסור אלס אותו ואת בנו עס איז נישט פסול אלס מחוסר זמן. Now, די משנה ביי די לעצטע פאל, וואס האב יעצט דא דערמאנט, אז מ'האט געשאכטן אותו ואת בנו, ביידע זענען געווען קדשים, ביידע זענען געווען בפנים, און די צווייטע באקומט מלקות אלס די איסור פון אותו ואת בנו. פרעגט גמרא, איך האב נאך א לאו, נאך א איסור וואס לכאורה זאל ער באקומען נאך א סעט פון מלקות, א טאטאל עבירה. ולילקה נמי נמי משום לאו דמחוסר זמן. דער צווייטער שוחט וואלט געדארפט באקומען מלקות א געשאכטן די צווייטע בהמה מחוסר זמן, די תורה האט גע'אסר'ט מיט א לא תעשה מ'זאל נישט שעכטן א קרבן וואס איז פסול, און ער האט עס יא געשאכטן. Now, בעצם אין די תורה איז נישטא קיין לאו פון מחוסר זמן, די תורה זאגט נאר אז א קרבן איז נאר כשר בזמנו, און איך לערן ארויס פון חוץ לזמנו איז פסול. אבער די גמרא וויל זאגן אז די איסור, די general איסור פון שחיטת קרבן פסול זאל זיין פסול for whatever reason ס'זאל נאר זיין. דתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, מנין לכל הפסולים שבשור ושבשה, any סארט פסול פון א אקס אדער א שעפעלע, שהוא בלא ירצה, דער וואס שעכט עס אדער איינער וואס איז עס מקריב, זאל ער גייט נישט האבן קיין כפרה, again א פסול'ע קרבן for whatever reason, לא ירצה, תלמוד לומר שטייט אין פסוק, שור ושה שרוע, שרוע מיינט אז איין פיס איז לענגער ווי די צווייטע אדער א צווייטע אבר איז גרעסער ווי די צווייטע זייט, וקלוט, טאמער די hooves are not split, וגומר, לא ירצה, ווייל די תורה האט דא אריינגעשריבן שור ושה, לכאורה די ווערטער זענען איבריג, ווייל לפי פשוטו קומט נאר די פסוק צו לערנען אז שרוע וקלוט זענען מינים וואס פסל'ן א בהמה פאר א קרבן, וואלט געקענט שטיין plain, ושרוע וקלוט לא ירצה, פארוואס האט די תורה געדארפט אריינשרייבן ושור ושה, לימד על הפסולין אויף אלע פסולין שבשור ושבשה, שהוא בלא ירצה, no matter what the reason איז, אויב איז עס א פסול'ע קרבן, ברענג עס נישט, היות מחוסר זמן, אויב ס'איז נישט די ריכטיגע צייט איז פסול פאר א קרבן, דער וואס שעכט עס איז עובר א לאו, אויב ס'איז עובר א לאו דארפסטו באקומען מלקות, so פארוואס זאגט די משנה דער צווייטער שוחט באקומט מלקות פאר אותו ואת בנו, פארוואס נישט 80 or really 78 פאר די צווייטע איסור פון מחוסר זמן, א פסול'ע קרבן? זאגט די גמרא כי קא חשיב ווען רעכנט די משנה אויס די לאו וואס מען שעכט באקומט מלקות, לאו דאותו ואת בנו רעכן איך אויס, וואס דאס איז די עיקר שמועס וואס מען רעדט דא. לאו נוכראה, א פרעמדע זאך, א side dish, א side set פון מלקות, לא קא חשיב רעכנט מען נישט אויס. אונז רעדן מיר דא וועגן אותו ואת בנו, that's the focus of it. קען זיין ס'דא נאך מלקות, אבער אונז רעדן מיר נאר וועגן אותו ואת בנו. פרעגט גמרא ולא, מען רעדט נישט וועגן קיין אנדערע מלקות, והא קדשים בחוץ, ביי די פאל פון קדשים בחוץ, וואס מ'האט געשאכטן א מקדש'דיגע קרבן אינדרויסן נישט אין די עזרה, דלאו נוכראה נינהו, זיי זענען א אנדערע לאו. ס'איז א עבירה פון אינדרויסן, ווי קא חשיב למעשה שטייט עס אין די משנה. דתניא אונז האבן נאך געלערנט אין די משנה, אויב ביידע זענען געווען קדשים און ביידע זענען געשאכטן געווארן בחוץ, הראשון, די ערשטע וואס שעכט די ערשטע בהמה חייב כרת, אלץ קדשים בחוץ, ושניהם ביידע גייען באקומען מלקות, ביידע בהמות, ביידע שוחטים, סופגין את הארבעים באקומען די מלקות. איז בשלמא שני, פארשטיי איך פארוואס ער באקומט מלקות, משום דלאו דאותו ואת בנו, okay, simple. אלא ראשון אמאי סופג, פארוואס באקומט דער ערשטע, ער איז שוין נאכנישט אותו ואת בנו, פארוואס באקומט ער מלקות, לאו משום דשחיטה חוץ, לכאורה פאר שחיטה חוץ, זעסטו די משנה רעכנט אויס מלקות אפילו עפעס וואס איז נישט וועגן אותו ואת בנו. זאגט די גמרא ביסט גערעכט, כל היכא דליכא לאו דאותו ואת בנו, טאמער די אותו ואת בנו איז not applicable, חשיב לאו נוכראה, וועל איך צוברענגען א צווייטע לאו. אבער וכל היכא דאיכא לאו דאותו ואת בנו, איינמאל די אותו ואת בנו which איז די main focus איז applicable, לא חשיב לאו נוכראה גיי איך נישט אויסרעכענען די אנדערע. קומט אויס לויט די וועג, אין הכי נמי, ס'דא א לאו פון מחוסר זמן, נאר מ'רעדט נישט דערוועגן, טאמער ס'דא אותו ואת בנו, אבער אמת גייט ער טאקע באקומען צוויי מאל מלקות, איך רעד נאר נישט, דאס איז נישט די main focus. די גמרא ברענגט דא א אנדערע תירוץ אויף די שאלה, פארוואס רעכנט נישט די משנה אויס אז דער שוחט קרבן בפנים, די איסור פון אותו ואת בנו זאל אויך באקומען א מל סעט מלקות אלץ מחוסר זמן, so רבי זירא אמר הנח למחוסר זמן, די reason פארוואס מ'באקומט נישט קיין מלקות פאר מחוסר זמן, דהכתוב ניתקו לעשה, פ"א עמוד א', ווייל די תורה האט עס עקס. ניין, ער האט disconnected פון א לאו און ער האט געגעבן א נייע נאמען, ער האט עס געמאכט פאר א עשה. און פאר עשה באקומט מען נישט קיין מלקות, און ממילא רעכנט נישט אויס די משנה מלקות אלס מחוסר זמן ווייל ס'איז נישט קיין לאו, at this point it's considered א עשה. מאי טעמא, ווי זעהן מיר אז מ'האט עס געמאכט פאר עשה? דאמר קרא שטייט אין פסוק ביי די פסול פון א בהמה די ערשטע זיבן טעג וואס איז מחוסר זמן, די פסוק זאגט שור או כשב או עז כי יולד, מיום השמיני והלאה ירצה לקרבן אשה לה', איז משמע מיום השמיני און פון די אכט טאג און ווייטער טאקע קענסט ברענגען פאר א קרבן מעיקרא לא, פארדעם נישט. זעהסט אז די פסוק האט געלערנט די איסור פון מקריב זיין א קרבן מחוסר זמן, דורך זאגן ברענג עס נאר אין די ריכטיגע צייט, אז דאס איז א לאו הבא מכלל עשה, right? טוה נישט עפעס וואס איז wrong, טוה עס נישט פאר די צייט, טוה עס נאר אין א certain צייט. לאו הבא מכלל עשה איז א דין פון א עשה און ממילא באקומט מען נישט קיין מלקות. זעהסט אז די תורה האט אויסגעריסן די לאו פון מחוסר זמן, איצט מער נישט קיין לאו, נאר איך רעכן עס אזוי ווי א עשה און אויף דעם באקומט מען נישט קיין מלקות. פרעגט די גמרא והא מיבעי ליה לכדרבי אפוטרוקי, איך דארף האבן דעם מיום השמיני והלאה ירצה אלס א special לימוד פון רבי אפוטרוקי, דרבי אפוטרוקי רמי רבי אפוטרוקי האט געפרעגט א קשיא, כתיב שטייט אין פסוק ביי די פסול פון א בהמה ביי די ערשטע זיבן טעג, והיה שבעת ימים תחת אמו, די ערשטע זיבן טעג זאל עס זיין ביים מאמען, איז משמע, once you pass seven days, הוא לילה, די second ער hit די שקיעה אדער די רבינו תם זמן, ווענדט זיך ווי מען לערנט דא, איז די אכטע טאג שוין, חזה איז שוין ראוי פאר א קרבן. אבער לאמיר קוקן א צווייטע פסוק, כתיב שטייט א צווייטע פסוק, ומיום השמיני והלאה ירצה, מיום השמיני והלאה ווען ס'דארף שוין זיין די אכטע טאג, לילה, די נאכט פארדעם, ס'הייסט seven going into eight, לא וואלט עס נישט געווען ראוי. לכאורה האמער דא א סתירה, קען מען מקריב זיין די אכטע טאג אדער נישט? הא כיצד לילה לקדושה, פאר די אכטע טאג קענסטו שוין מקדיש זיין פארן בית המקדש, גייסט נאכנישט עובר זיין אלס א איסור פון מחוסר זמן, ויום להרצאה אין די אכטע טאג קענסטו שוין מקריב זיין, so מקריב זיין קען מען טאקע נאר פאר די אכטע טאג, מקדיש זיין קען מען שוין די זיבעטע טאג, אבער היות איך דארף האבן די פסוק פאר די חידוש פון רבי אפוטרוקי, איז נישט available ארויסצונעמען די דין פון רבי זירא אז א מחוסר זמן איז נאר א עשה און נישט קיין לאו. זאגט די גמרא כ'וועל דיך זאגן פארוואס פארוואס יא, ווייל כתיב קרא אחרינא ס'דא נאך א פסוק ווי איך האב די זעלבע לימוד, כן תעשה לשורך ולצאנך, שבת ימים יהיה עם אמו, ביום השמיני תתנו לי, so האסטו נאך א פסוק, so די דין פון רבי אפוטרוקי קען איך ארויסלערנען פון די פסוק אויכעט, so די פריערדיגע פסוק מיום השמיני והלאה ירצה איז available פאר די דין פון רבי זירא אז ס'איז אויס לאו און ס'איז געווארן א עשה. אין די פרשה שטייט להוריש גוים גדולים ועצימים ממך, פרשת ואתחנן, מפניך, זאגט דער אור פני משה, אויפן דרך המוסר שטייט אין צוגעברענגט אין די ספר ליקוטי בשר ליקוטי פון רבי שמואל אלתר אז די אייבערשטער האט געוואלט אז א איד זאל אויסזען אזוי ווי א איד, נישט ער זאל try ען צו טון וואס ער קען אויסזען אזוי ווי א גוי. זאגט ער להוריש, ס'איז א לשון גירושין, א לשון פון חורבן, להוריש גויים מפניך, נעם אראפ די גויאישקייט פון דיין פנים, זאלסט אויסזען מיט א אידישע צורה, זאלסט האבן פאות, זאלסט האבן א בארד, זאלסט אויסזען ווי א איד. האט רבי דוד שמואל געזאגט בדרך צחות, קען זיין פאר משמאי טעמא האט מען מתקן געווען אז במשך די דריי וואכן, וואס געווענליך איז אין די וואך אין די פרשה אין פרשת ואתחנן, זאל זיין א איסור פון זיך שערן. נאך א פעולה פון זיך דערווייטערן פון די גוי'אישע קוק, מען זאל אויסזען מער ווי א איד און אין דעם זכות וועלן זיין ראוי אויסגעלייזט ווערן, די אייבערשטער זאל העלפן טאקע בקרוב בימינו אמן.